Añáráre Hawailor zomittú 770 zon manúic iskulor mazé, Hawailor iskulot loizaiyóre ek gorí dil, ek gorí. Ki? Toi añáráre ar mare de híya, ki hoóde, kiyólla mare de, húdalla ki hoóde, fala de híyanolla mare de, toráre hoóde añáráre. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík, 9 mac, 2024. Aijja yó aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Yíantu kessú din age héndilla Hawar bilottún aró zaga ba zagattú héndilla manúic ókkol dóri dórire Mog bagi ókkole ziyól baindé héen gorí ziyól ekkánor mazé raikkíl. Zaga híanor mazé yíantun kessú din age abar military torfóttun bom mariyóre manúic ódun cíña cíña óigiyé dé onorá fúinno. Tóile híntu kessú báiyain dhágil goi añára Ruáinga. Híntu uggúa báittú Bangladecór muhájir kemor mazé uggúa báiye intarviu goijjé dé héndilla ekkán vidiyo onoráre fúnaiyum. Onorá muúntu taitel hísafe ekkána gorí deikkó, vidiyo yíanor babote hoiyúm dé. Taráre hondilla gorí zulúm goijjé Mog bagi ókkole, ar hítararé hondilla hondilla goijjé, aró hodún manúic ókkol asé, héndilla kessú hotá bái bái hoiyé, yíanan onoráre fúnaiyum. Age hoiyúm dé, Arkanor mazé ehón Mog bagi ókkol loiyóre héndilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zaga zaga héndilla maramari ókkol ódde, onorá dine dine fúnor. Iín dase fúnodde honó Arkan Rohingya Salvation Armyr bútottu hoódde héndilla hotá noó. Tará maramari gorédde iín dhoóñr dhoóñr zong gorédde, larái gorédde endilla honó noó. Tará zendilla foóila age Mog bagi ókkole militaryre zaiyóre gáñthi gáñthi maijjíl, endilla ehón ARSA ókkole, añárar Ruáinga army ókkole hétararé marer. Mog bagi ókkolore héndilla therame therame zai zaiyóre marer. Tóile onorá añárar ekkán daitto hók bone dé, añára onoráttun bicí dua gorá foribó añárar Arkan Rohingya Salvation Armylla. Kiyólla buli hoilé mor báiyain, yíantun giyói de macór 14 tarikká zennúa añárar Ataulla sáfe vidiyo lamail, añárar Ataulla sáfe ekkán hotá hoil de yían, onorá añáráttu fottí zon zonottún dilor mazé raká foribó. Hon hotágan hoibár né? Ataulla sáfe Mog bagire etek goríyore endilla ekkán hotá hoilá. Tui Arkanor mazé hókumot buáito sódde, toré hókumot buáito nodiyúm, añárar larái yá cúru óibo dé yala, añára mariyúm dé toré. Héndilla ekkán hotá hoil. Onoráttu monot asé né báiyain? Tóile yá Ataulla sáfor hotá yían zodi ke añárar fura Ruáinga zatittú raká foredde endilla óile, añáráttu tarálla dua gorá foribó, añáráttu taráre bol diya foribó, añáráttu taráre manúic diya foribó. Kiyólla hoibár né? Ehónor mazé Arkanor mazé Mog bagiye hókumot buá gorár. Buá gorár de hondilla gorí, Indiyar loiyóre uggúa óiyoré. Onorá gom gorí amol goijjó mor báiyain. Yala Arkan direct tará Arkanottú zeén 17 wán tonottún 11 wán ton tará Mogor ógiyoi buli hoiyé. Yala hétara 11 wán hínor mazé hókumot buá gorábolla ful program ógiyoi goi. Indiyattún mal loiyóre. Mal hoilé ki? Zedún hókumot buá goráite samana lage, zendilla dec ekkán azad goríte zedún jiníc lage, iín beggín Indiyattú modot goríbo, Indiyattú loibó. Ek lomborot karun loibó. Agede añárar Arkan Mondu Butidong iínor mazé karun no accíl, zaga baza thona thona hatgana accíl, baade gangor uzu de héndilla karun ókkol no accíl. Ehón Arkan tará hókumot buá gorábo de, buá hókumot buáibar age fura 11 wán ton hínor mazé tará karun salaibo. Karun híba hontú loibo? Karun híba Indiyattú loibo. Dui lomborot fanir lain. Fanir lain híba Bormar bútottu, Arkanor bútottu loileyo ibár kumfani, ibár lain, ibá lain salaibo de óde Indiyar kumfani. Tóile ítara Indiyattú modot gorédde hían yala onorá fully ful báfi faror, Mog bagir sofudar hontara accíl. Mog bagire endilla Bormar hókumotoré hone mara baiye, Ruáingare zunisaid hone gorá baiye, yián fully ful onorá buzí faror. Yala zettór mazé añára Arkanottún 11 wán ton azur gorí faijjí, azad gorí faijjí endilla hoiyé, Indiyattú ya karun dibolla toiyar ói giyói, fanir lain golaibolla toiyar ói giyói. Tóile yala Arkanor bútore zeén añárar maa boin baf báiyain asé, iín hondilla óibo, iín ki decítta boni faribó? Náki iín báca agor dóil tákibo? Yiánor babote kessú hotá hoói. Añára dase 1940 duiyottú lóti añára zenosaid háite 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 híyar age añára Ruáingga zatittún óde óde neshiniti decítta accíl. Aste aste tará añárar zennán hók asé, zennán añárar ekkán neshiniti accíl Arkanor mazé, yián tará aste aste tulí loi félaiye. Añárar manúic militarir mazé, fulicor mazé, zaga ba zaga hókumotor hamor mazé accíl. Aste aste kessú félai diye, kessúre fincól di félaiye, kessúre mari félaiye, ar noiya gorí manúic no gola. Tóile añára zendilla hétarattún aste aste duré liyani eri aijja añárar báca banai félaiye. Onora buzó né ki, uggúa Bormar hókumote zodi ki añárare, añárar hókottú marum gorí faijje, engole ettór ekkán decór girós óiye baade. Yala ettún Arkan, Arkanottún e Mog zati, befua zati iíne añárar decítta mani loibo de yián buzó né ki? Belkúl no loibo. Zodi ki añára Ruáinggare tarattún decítta loibolla e hát gana moncá tákito don, iyóntun giyói de macór Ogostor 5 tarikottú zennúa añára Ruáinggare zenosaid goijjé Moge, e drone loi hámela gorí gorí. Hédin lóti giyói de hailla foijjonto 20,000 faraiyé enkor Bangladecor hékule noiya refuji 20,000ttú bec óiye yala. Tóile 20,000 manúic zodi ki abbar noiya gorí refuji ówa foijjé héen goilé, añára onora zani de manúic kessú fira de beler kessú mori zargói, ek dhai maincóre, ek femili maincóre tin bar dó fira diye. Bangladecottún añár Ruáingga zati héndilla zenosaid háiyeri Bangladecor hékule farai diye manúic. Ebar mazé iyóntun ek sáfta agor hotá, giyói de cúkkurbar hotá. Tóile ekbar fira de, ar ekbar za. Hondilla direct Bormar hékule degói, ar moto sur gorí góli bola za. Iín abbar dóra háile abbar wabes fira de, endilla ek direct tin bar fira de dó asé. Toóu héndilla fira di, fira di, fira di oddón, yala 20,000ttú bec óiye giyói de haillar hóbor mutabek buzá zadde, noiya refuji yala 20,000or uore faraiyé. Ó mor Ruáingga zati ókkol, e Mog befua koum iínoré aijjó añárar kessú báiyainde biccác goré. Dec azad ói giyé goi, tará azad goijjé de héçe, ziín añárar Ruáingga asé, iínor mani loibo hénkoi. Belkúl no loibo, zeéne fura félaibo de dhála. Militariye zennó furan agor kanun accíl, híba mutabek añárar Ruáinggare tarár hókottú marum gorí gorí muthé decóttu niyalai diyé de. Yala Moge zennó plan goijjé, Ruáingga ziín Arkanor bútore asé, iín fura félaibo, baáror gúnore de no loibo de no loibo. Acá gorí de onora buzí faror, etarar hálot hondilla ói aiyér de yián. Tóile yala hoiyúm de, mor Ruáingga zati ókkol, zeéne iyóntu kessú din age héndilla fara ókkolottún añárar Ruáingga báiyaindóre dóri dóri loi zaiyóre Moge ziyónot diyé buli hoi raikkíl. Kintu uggúa báiye ekkán bidhiyo lamai giyói de hailla Bangladecor kemor mazé bidhiyo goijjé. E bidhiyo gán onora fúniso, intarviu goijjé de. Toi étara ziyón híntu dái giyói de, tará militari mazé plane loiyóre, helikoptar loiyóre hámela goijjé, tará de asé híntu dái giyói. Kessú manúic dái faijjé, kessú manúic mori giyé goi. Tóile e báiwa híntu zane firi zai, óde óde Bangladec foijjonto foóñiccé. Toi báiwalla hás gorí onora dua goríba. Aró añárar Ruáingga zati ókkol, ei zalem hók, Mogor átor mazé asé de, iínoré Allah azad goríbolla dua goríba. E báiwar hotágan age onora fúnai félai, forottí zaiyóre aññí kessú ARSA loiyóre Mog bagi loi ek ek zagar mazé maramari ódde, iínor babote kessú hotá hoiyúm, age onora e báiwar bidhiyo gán ekkán gorí fúni félo. Añáráre Hawalor zominottu 470 zon manúic iskulot, ma Hawalor iskulot loi zaiyóre ek gorí dile, ek gorí. Ki ek gorí dile? Mog bagi. Loi zaiyóre ek gorí dile. Keéngorí dóijje onora 470 zon manúic inore? Farare ek gorí ar mani guan diyar dóri ar mani thalaiyar, iyan mazé uggúa giya gas buli, tetiya dóri iyan tetiya loi giyé goi. Iskulot loi zaiyóre mattir di raikké, mattir di rakí bade kintu añára manúic ancto zon uggúa, tar baade ar uggúa no zon uggúa loi giyé goi, gari loi. Loi zaiyóre 4 mailot loi giyé, 4 mailot loi zaiyóre héçe añára din accílam. Kiyé loi giyé de? Mog bagi loi giyé de. Mog bagi héçe añára din táki baade, añára din di raitta, jet plane aiyóre bom maijjé. Toi bom mari añára ekka ekka daki diyóre, 4 mailot to héna 4 mail ba bil bái aiyóre Hawalor zomin ma goli goi. Goli entu kecán tecán kúli, tar baade aiyóre entu Ferambur goillí, Ferambur tú Bangladec goillí. Onorá de Hawar Bilottú 470 zon manúic dóijje. Ji, ji. Ínoré onorá ziyán Hawar Bilor Athaga iskul asé. Ji, ji. Yíanor mazé raikké. Yíanor mazé hodin raikké? 35 din raikké. 35 din raikké. Onorá 35 din inor mazé Mog bagi onorá ki ki goijjé? Aró beci zulum goijjé. Mani 5 din mura mani meçir mazé themba asé no de, emi fiçe fiçe. Ére zeddún manúic dóijje bekkúnoré? Bekkúnoré fiçe, ek sekte fiçe. Mani uzu 5 din foijjonto meçir mazé Fit bazate no de. Fit bazate no de, maijjé de mui. Bana maijjé de bana. Ki hoi maijjé de ítara? Mani tuáñra farar manúic loi sásu goijjé buli maijjé de añára. Ére mutor zedún manúic dóijje. Ji. Bekkún óilde, ARSA buli hoiyóre dóri loi giyé. ARSA buli hoiyóre dóri loi giyé de. Dóri loi giyé. Kintu manúic bekkún ki? Bekkún montor pablik. Pablik manúic. Pablik manúic. Kintu 35 din rakí bade hoçé loi giyé onorare? Iskulot. Iya, 4 Mailot loi giyé. 4 Mailot. Yián 4 Mailor Lonthingor gáñthi asé yiánor mazé. Ji, ji, ji. Nakaka 2 hoó de yiánot. Ji. Yiánot nizai mazé? Yiánot loi giyé, 18 din raikké. 18 din raikké. 18 din. 18 din hoilla hísabe raikké onorare? Ki ziyónor hodi hísabe? Ki, mama to, 18 din iya, ahéde, 19 din, iya, ói de din, 16 din ói de din, ar ramot uggwá niyalai. Niyalai bade, ekzonore 35 dóri, 35 bar dóri maijjé, añáre. Ére, Nakaka 2 mazé? Loi zaiyóre 35 din, iya, mari, 35 dóri, 35 bar dóri ekzone mari, mari bade ekzon kessú ador nei, héddur forire asé, thík asé, bilariye. Tuáñra hun, añára 19 din bade añáttu héddur mar, tuáñra gum ói giyé. Gum gorí ar mani kessú manúic mori giyé. Accá, onorá, intu keéngori zai faijjón? Añára intu tará mani gum goijjé, tará beggún táki goi. Hon tará táki de? Mog bagi táki goi, niyoliyaré. Gum goribo, tará gaf goribo. Bom ki maijjé de? Jede maijjé de. Jet ki ori? Governmentor. Military. Ji. Toi ére jet maron wajá ki? Yar mazé mani bom maron wajá ki? Manúic hátzon tará ontu military hátot dóri ainné. Mog bagi. Mog bagi. Hé. Dóri ainné híinore marer de, tará de giya, tará ére udur de. Í marer de ki uçánot naki rumor bútore? Rumor bútore, rumor bútore. Héçe ekkán giya asé, felim telim ekká fore de ekkán muúntu math asé. Math yíanor mazé eriyar héçe marer de, baáre, battili ar uddá gorí, landa funa gorí baijjé. Héçe untu zeçá asé, dekké héille ma bum, héille maijjé de, héille. Héille ma bum maijjé. Bum maijjé no to Mog bagi bekkún? Mog bagi bekkún táki goi. Táki, onorá mani zedún manúic ére dóri raikké, ítarare saá sita no gorar, saf gorí táki goi. Bekkún táki goi tará. Moron, basor ín hono hóbor no fa. Zed zai bade, se bade goillé de tará. Onorá yíantu dai faijjé dóri. Yíantu dai faijjé dóri. Toi onorá ére rakkíl de ére, onorá zulum hoilla goittó, mani ére zedún bani rakkíl de ére. Bani rakkíl de ére dari hári felaitó. Toi mani kucó mazé mani oin dóra dito. Tar bade mas asé bani maitto. Onorá ki ére daily fottí din maitto niki? Fottí din ar héçe uggwá funzan hána uggwá tatu, zahir tatu zare gón lage, tare dhahá dhahá mari dibo. Hoilla maitto, cácci hoilla goittó de ítara? Íba théngor mazé ille fatar mazé dole mari dito, dole mari are. Ille gasor mazé dole mari de. Toi théngottú dole mari, atottú mari ekká thana diya, tar bade ekzone dhapta de bade, tor galle are mari de, sina de. Mari bade? Dole mari. Toi ér bútore zodi manúic biyó ói zagói, mori zagói? Mori zagói, engole ítara loi zagói, durot ziyata faile gorai re. Toi mani 2 din bade daba goittó mone óile goré, noóile foijjana daba de héddur. Toi bát tani nai héddur mori zagói. Onorá dine bát hoto diso? Dui ottó dito. Bát hoilla diso? Dui ottór mazé mani ói ek hodda ek hodda mani gura gura hodda ek hodda ek hodda bát dito de, sem sem dhail. Uggwá 12 baze, uggwá dile uggwá 5 baze dito. Te ére keranci, keranci dile hái no fare, keranci bát háile manúic bát hái no fare, hó gore. Ziba Mog bagi uggwá duniyaré zana de, ziba Arkan Army hoó de ítara hoó de duniyaré, zedún manúic ére dóijje. Ji. Bekkún óilde, ARSA loiyóre zuha, zuha asé dile manúic, ARSA loiyóre fúbong goijjé dile manúic, ARSA, ARSA-r manúic, ar military loi mille dile manúic. Ji. Éilla ekkán ítara duniyaré zana. Yián ki manúic unki, zedún dóijje unki sóiyi éilla nái? No, no. Ín mani foñtóttu kessú, ar kessú farattú dóri loi giyói. Éilla mani zare zeddúr loi fare zeddúr dóri beggún thalai diyé loi giyói. Beggún bekusur de manúic ín. Tar mani manúic ínore dóri nizaiyóre? Lekin to ARSA hodin héçe nai. Nai. Ínore nizaiyóre hánnasun mani ARSA de ARSA guri banai dedde. Mani ítarare mani Moge yó mani wanking gorer ki military. Tara añárar loi kessú no buli tara wanking gorer. Military nize bade hoó de? Nize bade. Tara loi añárar loi guri de no dóre, añárar tattú bol no lage. Engole to toó añárar ar mani bezi gore, tara mara dara gore. Ze military gunore dóri onora fati raikké. Hé. Ítara nize bade hoó de ki zin Ruáingga dóri loiye, un añárar loi hono ki nai. Taluk nai. To añárar ar mare de hé, ki hoó, kiyólla mare de, hudal ki hoó de, kola diye Allah mare de, torare hoó de añárar. Maribar somot mane tora kola de asole mare de. Hé, kola de asole mare. Bangali ar kola iyan dake. Kola, hé, mare. Ji, ji, mor báiyain, onora video sai faijjó, guñça dahái, guñça 500 mil lóti asé, ó mor Ruáingga zati ól. E añára Ruáinggare, e Moge hondilla gorí zulum gorédde, yá báfi sógoi. Onorá añára hondilla Islam dórmo manoiya. Onorá añárattún eñkén gairot nái, añárattún beci gairot gorá foribó. Ó mo Ruáingga zati ókkol, hono hono toiyar asó? Añárar maa boinaindór bodola loibolla, añárar báiyaindóre endilla zulum goijjé dé inor bodola loibolla, tuáñra górot boi ken tái faijjó? Ó Bangladecór muhajir kemot asó dé mo juan báiyain, ARSA mazé zo sáñt dógoi. Etará marer, etarár maraiyé no gutar dé. E báiye interview diyé dé, hoiyé dé fúinno né? Tará military mazé sáñt diyé, ARSU mazé sáñt diyé, ARSA mazé sáñt diyé, mani hór maincór fúañti sáñt asé hénkoi etaráre dóri loi giyé diya. Mogor tarár fúañti zennín military accíl, military zennín dóri loi gil, military ítara nizor mukké ekrar goijjé dé no, iín añárar fúañti manúic sáñt diyé dé manúic no, hénkoi hoddón Moge no mane. No manonor wajá mani ki? No manonor mani óilde mor báiyain, etará to asé Mog hoóde híbar target óilde Ruáingga Arkanottu fúrai felon. Islam dórmo manoiya Arkanor mazé no rakón, yián ekkán boddúr dec banon. Arkan Bormáttu sira gorí loi Arkannán muthé boddúr dec banaibó dé. Boddú ractor. Tóile etarattu zodi ke Islam dórmo manoiya fúrai fela forer hoilé, kintu añára Ruáingga sai no táikkum. Incáallah, zennín añárar freedom fighter Arkanor bútore asé, tará yó ham gorér, héndilla házar házar báiyain toiyar ói zogói, toiyar ói zogói. Bangladecór kemor mazé racon hái hái ar no táikko. Onorá héçe racon hái hái tákile Arkan dóngco ói zargói, koum dóngco ói zargói, koum fúrai zargói. Arkan kessú din fore zai baade Arkan ar no faiba. Tuáñráre duniyaiye onorá bisar sódde zaga zaga héinla bouta loi loiyóre, habos loi loiyóre duniyaré buzódde, duniyaiye bisar gorí no dibo. Duniyaré hín deháile duniyaiye háñci de, háñci hórat dedde, bát dedde, Bangladecór mazé táibolla. Ar héndilla dece bidece oinno mikká loi zaibolla kucíc gorédde. Onoráre Arkan loi dibolla e duniyai yiánor mazé honikka kucíc no gorér. Honikka Ruáingga zati ibáre Arkanor decítta banai dibolla, Arkan loi dibolla kucíc no gorér. Onorá duniyaré buzáile dekér, tará loiyóre oinno mikká loi zaibolla kucíc gorér, noóile hórat magor bát dibolla kucíc gorér. Tuáñra dec to no magor, tuáñra bát magor, bát der. Dec maga foille hattú maga foribó? Dec maga foille nizor théngottún, nizor rotóttun, nizor jozbattún. Ó mor Ruáingga báiyain, onorá gairot toiyar gorógoi. Onorá ettefak óibolla kucíc gorógoi. Añár Ruáingga zatir bútore zedún háñt dóijje dhaái ókkol asó, onorá Bangladecór muhajir kemor mazé ki goródde? Dine dine, dine dine manúic ókkol dóri dóri mari felor, zogorái dór. Tinnúa sairgúa fua asé, beçi asé, maa baf asé, héndilla manúic loi zaiyóre onorá zogorái dór. Dekíle fitta fáthi asé sá. Ó mor Ruáingga zati ól, tuáñra fúrai felódde, tuáñrar bol fúrai felódde. Tuáñra ki hoói manúic mari felódde? Ze honó tonzim ók goi, aññí e tonzime goijjé, ó tonzime goijjé hoóidde noó. Uggúa Ruáinggaye Ruáinggare endilla gorí mari felódde kiyólla? Aró manúic ókkol dóri dóri loi zaiyóre 20,000, 50,000, 1 lak thiañ gunári lor. Etará thiañ hoçé faibó? Bangladecór mazé tuñí zendilla ar zon héndilla beggún hórat hádde, héçe tuáñra maincóre zulúm goríbolla dhaái bañdor, nam noloire aññí. Giyóde háille yó héndilla uggúa dhaáiya héndilla tinnúa sairgúa manúic ligiyé dé héndilla hóbor aiccé. Nam dóri tará hoité dhoora, tará nize baade moré dóri ligiyói, moré héndilla goijjé héen hoité dhoora, abar mari felaibó dé, ebar mazé dóri ligiyé dé, ar bar tóile mari felaibó. Ó bái, nohoiyó, bidiyó ma nohoiyó né, mane tuáñr gín tuñí hoiyó, añárar nam nohoiyó, añárar dóri ligiyé dé nohoiyó. Ze tará añárar buzá, hé tará hoóde. Ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra lizaiyóre maincóttu thiañ gunári lodde, iín tuáñrar feçor mazé zoura hábbon fán nolager. Endilla mozulum iínottú tuáñra thiañ hári lodde. Ó bazi ól, thiañ dine féle mari felor. Iín nogoijjó. Añár hotá óilde, iín nogoijjó, kessú nogoijjó. Ze honókiyólla bála gorí nofaillé tuáñra burai nogoijjó. Ar noóile tuáñrattú bála goittó mone hoilé beggún eggúa ói zogói, beggún eggúa ói. Aziya fúnilam de ya Bangladecór mazé bóle 10 óiye dhai. Age añára 500 100 fúntam de. Ya 10 óiye bóle dhai hátiyar ola Ruáingar bútottún. Ek dhaim mazé házar házar manúic nái? 10,000 tó óibo. Arkan fana gorí félai faribá tuáñra? Zoó Arkanor mazé Mogoré maragói, huñsu haça bana haçagói, pablik óite, hókumot óite, Mog óite, saf gorí félai felagói. Bangladecór kemor mazé kiyólla zulum goré Ruáingaré? Zodi ke tuáñra Arkan azad goríbolla átiyar dóijje de óile, Allah tuáñrar áte Arkanoré azad gorábok. Ar zodi ke tuáñra hátiyar dóijje de koumoré zulum goríbolla héen hoilé, Allah tuáñraré hálaf gorouk, hálaf goríbo. Incáallah, Allattú hámicon dua gorí, Allah ye añáráre foranot táite onoráre hálaf gorédde hín dahók héen hoi. Zodi ke tuáñra koumolla ham nogorí, koumoré sui háibolla soódde óile tuáñraré dóngco goríbo. Mor Ruáinga zati ókkol, zetará aijjó thaim asé, ar thaim asé, las ói giyé de. Tuáñra aijjó ettefak óile, aijjó Mog Bormare Arkanot dafai faribá, aijjó tará hókumot no buágara. Buágara bolla hoódde, elan gorédde. Mor Ruáinga zati ókkol, beci gorí hoóir onoráre, onorá ettefak ói zogói. Arkanot zaiyóre ham gorógoi. Mogé dec loi félaiye. Mogé dec loi félaiye héen hoilé Arkan tuáñra hárai félaiyó. Zibonolla zai no faribá Arkanor mazé. Hórati ódde zai no faribá, refuji ódde zai no faribá. Zendilla age añáráre yayi kaád diri, yayi hísafe rakkíl, toitta héen hoi rakkíl, toitta ódde Mogé no rakíbo. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Ó mor Ruáinga zati ókkol, sóiyi rastar mazé aizogói. Asé Arkanor mazé añárar hók, hókolla, añárar sóiyi rastalla ham gorédde, Islam dórmo basabolla ham gorédde endilla asé, tarár mazé miyógoi. Dine dine, dine dine, fottí dine aññí onoráre dabot dir. Lasot minit, 2 minit, 3 minit onoráre aññí Arkan Rohingya Salvation Armylla buli dabot di. Onorá zo, tarár mazé modot gorógoi, taráre tuáñra manúic di faro, thiañ di faro, hotá di faro, ze honó kuri modot goró, tarár áte ham gorá baire dec azad goró. Noóile añára dec hárai félai. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Añár bidiyó eddúr mazé fúrai dilam. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.